Hello guys, kardom and namaste. Ne pini Arun Terang, kopi video si van ma pute pizza hedi, Domino's along hedi, Domino's along pizza choi pura cho-order damlo hedi, amatsi non abangke dak pizza alongsi dolo ho, Domino's along hedi, Diphu la Galaxy Market compound along hedi, ladaksi do mati hedi. Lasi non abangke pizza order erjat pen nin mane chonghong che nanglang mati hedi, lasi order erjat pen non abangke chonghong ya la hedi, mane der chat mati hedi, order pen mane pu longphit phe mati di, lasi laso sek malomso video selam lang lason le di, amatsi video abang selam bom lason ya le. Athe kopi ma pute video abang ave pin lo pilongle pin lo di, amatsi jo KFC athengno si do, labangke Domino's ke hedi. KFC pen chingden den lo, pu hopu KFC lo, lapu abangke la Domino's lo hedi. Lasi laso chingden lo, laso abang dukan do lason ya le di, amat pini abang pizza cholang lason ya lo, amatsi pizza along dam chok ya le di. Pizza cho-order lo ya lo, amat chonghong nang ta ajo ding olang lason ya le di, amatsi laso sek video abang selam bom lason di film. Non abangke pizza along erjat pen amat hem chedampo jo lahenlo jo pizza abang hedi, order erjat along erjat la di, amatsi non abangke hem damlo. Tangte kadokave ta dome thakme guys, lasi video lang ver teman kadokave la chorolo, tangte kurvangthu de ho guys, tangte dome thakme, bye.